Наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Пуҫласа парта хушшине ларакан ачасем ҫеҫ виҫҫӗрӗн. Шупашкарти Атӑл хӗрринчи ҫӗнӗ шкул хута кайрӗ. Пылак ҫимӗҫ ӑсталас енӗпе ӑста. Шупашкар WorldSkills тӗнче фестивалӗнче палӑрнӑ чӑваш каччине кӗтсе илчӗ. Ноутбук, смартфон, квадрокоптер – ку йӑлтах спектакль декорацийӗ. Ҫумӑр экспериментлӑ театр «Хӗрлӗ калпак» премьерипе паллаштарчӗ. Шупашкарти Атӑл хӗрринчи микрорайонта пурӑнакансемшӗн паян пысӑк савӑнӑҫ. Кунта тинех тахҫантанпа кӗтнӗ шкул алӑкӗсене уҫрӗ. Микрорайонта ҫуртсем ҫӗкленни чылай ӗнтӗ, анчах кунта пурӑнакансен ачисене шкула ытти районсене илсе ҫӳремелле пулнӑ. Халӗ пӗлӳ ҫурчӗ юнашарах пулӗ. Каникул хыҫҫӑн шкул ачасене сӑрӑ шӑршиллӗ таса та илемлӗ классемпе кӗтсе илет. Атӑл хӗрринчи микрорайонти пин ытла ачана вара пӗлӳ ҫурчӗ ҫӗнӗ стенасемпе тата партӑсемпе ҫеҫ мар, ҫӗнӗ вӗренӳ оборудованийӗсемпе те савӑнтарӗ. Пӗлӳ ҫуртне ачасене тарӑн та паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан пӗлӳ пама пулӑшакан хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсемпе ачасем малашне куллен ӗҫлӗҫ. Паян вара вӗсем пӗр-пӗринпе тата учительсемпе паллашаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗрентекенсене те кунта ҫирӗп тӗрӗслев хыҫҫӑн илнӗ. Урок ирттерме пӗлнине ҫеҫ мар, хушма пӗлӳ пама пултарнине те шута илнӗ. Ачасене йышӑннӑ чухне вара чи малтанах ҫывӑхра пурӑннине мала хунӑ. Ку микрорайонтисене вырнаҫтарса ҫитерсен ҫеҫ ыттисенчен те заявленисем йышӑннӑ. Атӑл хӗрринчи шкул Шупашкарти 5-мӗш гимназин филиалӗ шутланать. Ҫапла майпа вӑл Шупашкарти чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Икӗ корпусра 2000 ача пӗлӳ пухать. Ҫӗнӗ корпусра ачасем пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗшчен пӗлӳ илме пултарӗҫ. Сӑмах май, пуҫласа парта хушшине ларакансем виҫҫӗрӗн кунта. Кун чухлӗ республикӑри пӗр шкулта та ҫук. Ку шкулта вӗренмешкӗн те ҫавнашкалах спортпа туслӑ пулмашкӑн питӗ майсем туса панӑ. Унсӑр пуҫне мастерскойсем, тӗрлӗ тӗслӗ искусство япалисемпе, ӗҫсемпе кам ӗҫлес тет, пӗтӗм майсем пур. Учительсен команди питӗ лайӑх, пӗтӗмпе 110 учитель. Спорт залӗ питӗ лайӑх, бассейнӗ питӗ лайӑх, столовӑй питӗ лайӑх. Пӗтӗм, пӗтӗм условисем пур тесе калаҫҫӗ. Ачасен только вӗренмелле, хӑйсене хӑйсен хатӗрленмелле хамӑр пурнӑҫра йӗркеллӗ, чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци граждан пулмашкӑн. Вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне кунта технологи урокӗсене ирттермелли пысӑк зал, лекци класӗсем, конференц-зал, кинозал, кану пӳлӗмӗ, спортзалпа бассейн. Ачасем валли ҫеҫ мар, кунта пурӑнакансемпе ашшӗ-амӑшӗ валли те вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли условисем пулӗҫ. Шкулта ачасемпе аслисем хушшинчи пӗрлехи проектсемпе мероприятисем йышлӑ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Пӗлӳ кунӗ кашни ачашӑн пысӑк уяв. Сывлӑх енчен хавшакрах тӗрлӗ чир-чӗрпе кӗрешекен ачасем те ытти шӑпӑрлансемпе пӗр танах пӗлӳ пухма, пурнӑҫпа туллин савӑнма тивӗҫ. Чирлӗ ачасене пулӑшас тӗллевпех кӑҫал та Чӑваш Ен чечек вырӑнне ачасем ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Кашни шкул ачи юратнӑ вӗрентекене илемлӗ чечек ҫыххипе савӑнтарас тет. Шел пулин те, чечексен пурнӑҫӗ ҫав тери кӗске. Чечек ҫыххине туяннӑ укҫапа вара чирлӗ ачасене пулӑшни ҫав тери паха. Чечек вырӑнне ачасем ыркӑмӑллӑх акцийӗ Раҫҫейре кашни ҫулах вӑй илсе пырать. Кӑҫал пирӗн классенче ачасем ҫакӑн пек акцине хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр букет учителе парнелеҫҫӗ, ытти пухнӑ укҫана, букетсем илме пуҫтарнӑ укҫана вӗсем парнелеҫҫӗ благотворительный акци ачасене валли. Ку акци питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн ашшӗ-амӑшӗсӗр е йывӑр вӑхӑтра тӑрса юлнӑ ачасене пулӑшни вӑл паянхи куна питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр. Ырӑ ырӑпах таврӑнать теҫҫӗ. Ҫакна ачасем те чунпа туяҫҫӗ. Аня Чижова ячӗпе хисепленекен ыркӑмӑллӑх фончӗ вара ҫак ырӑ ӗҫе пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. 50-мӗш шкулта ӑс пухакансем ҫак акцие хутшӑнса ытти ачасене те савӑнӑҫ парнелеме хатӗр. Хӑйсен ырӑ, хаваслӑ кӑмӑлне вара вӗсем ӳкерчӗкре палӑртрӗҫ, ятарлӑ савӑта вырнаҫтарчӗҫ. Сывлӑх ҫирӗплӗхӗпе уйрӑлса тӑракан ачасем илемлӗ ӳкерчӗксене курса савӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Уяв пур ҫӗрте те уяв пулмалла. Туберкулезпа кӗрешекен диспансерта та паян пӗлӳ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ытти ачасем пекех шӑпӑрлансем хаваслӑ кӑмӑлпа вӗренӳ ҫулне кӗтсе илеҫҫӗ. Кунта сипленме килнисем те хӑйсен тавракурӑмне аталантарӗҫ, ҫӗнӗ пӗлӳ пухӗҫ. Кунта пирӗн пӗтӗм условисем пур. Класӗсем тоже лайӑх. хатӗрленнӗ класӗсене. Урамра площадка, вылямалли площадкӑсем та пур, беседкӑсем та пур, спортивный инвентарьсем та пур. Шкулран вӗсем шкул вӗренӗвӗнчен нимӗн те кая мар. Ҫавӑнпа эп шутлатӑп, вӑхӑтлӑха кунта чир-чӗртен лечить тунисӗр пуҫсӑр вӗсем шкул программинчен юлмаҫҫӗ. Кӗҫех шкул пурнӑҫӗ пуҫланӗ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав кулленхисемпе улшӑнӗ. Паян-ыран ачасем «Манӑн ҫуллахи каникул» сочинени ҫырма пуҫӑнӗҫ. Пуриншӗн те хаваслӑ та интереслӗ пулма тивӗҫ вӑл. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков, Борис Андреев. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшне халалланӑ уяв республикӑри кашни шкултах иртет. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе пирӗн пата районсенчен ярса панӑ материалсем паллаштараҫҫӗ. Паян мӗнпур шкул ачасен хаваслӑ сассипе тулчӗ. Кашниншӗн пурнӑҫра ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Пӗрремӗш хут шкул алӑкне уҫакан пӗчӗк шӑпӑрлансемшӗн те, вӗсемшӗн хумханакан ашшӗ-амӑшӗшӗн, шкул ачисене ӑс пама ӑнтӑлакан, хӑйсен пӗтӗм ырӑ кӑмӑлне парнелеме талпӑнакан вӗрентекенсемшӗн те. Канаш хулинчи шкулсенче те паян савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Кашни ача уява тулли кӑмӑл-туйӑмпа ҫитнӗ. Юратнӑ юлташсемпе, вӗрентекенсемпе, тӑван шкулпа тӗл пулнишӗн хӗпӗртенӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен Элӗк шкулӗнче 713 ача парта хушшине ларчӗҫ. Вӗсенчен 78-шӗ пӗлӳ тӗнчин сукмакне пуҫласа такӑрлатать. Кӑҫал Элӗк шкулӗнче пӗлтерӗшлӗ юсав ӗҫӗсем пычӗҫ. Иккӗмӗш хутра урая ҫирӗплетнӗ, чӳрече, пырса кӗмелли блоксене, электричество ҫутин тытӑмне улӑштарнӑ, туалетсене те ҫӗнетнӗ. Пӗтӗм ӗҫсене Чӑваш Республикинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче ҫӗнӗ вырӑнсем тӑвас, хальхи вӗренӳ условийӗсемпе тивӗҫтерес тӗллевпе йышӑннӑ программӑпа пурнӑҫланӑ. Юсав ирттерме федераци, республика тата вырӑнти бюджетсенчен 25 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсем тӑвассине паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пыракан видеоканашлура та сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Дмитрий Медведев Раҫҫейпе паян 2 миллион ача пуҫласа парта хушшине ларнине палӑртрӗ. Шкулта пӗлӳ пухакансен йышӗ вара пӗлтӗр ҫеҫ 1 миллион ӳснӗ. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш сменӑсене пӗтерес тӗллевпе ҫӗршывра ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ. Паян 170-шӗ алӑкӗсене уҫнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 200 туса пӗтермелле. Премьер-министр пӗлӳ шайӗ пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те ҫӳллӗ шайра пулмаллине палӑртрӗ. Ларура ача сачӗсем ҫӗклесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре кӑҫал 16 ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлмалла. Вӗсенчен 10-шӗ Шупашкарта. Шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе ҫитернӗ-и, вӗрентекенсем пур ҫӗрте те ҫителӗклӗ-и? Ку тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнчи эрнесерен иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ача сачӗсене, шкулсене, аслӑ шкулсене, техникумсемпе колледжсене пурӗ 274 пин ытла ача ҫӳреме тытӑнӗ. Вӗсенчен 29 пин ытларахӑшӗ пӗрремӗш класа тата пӗрремӗш курса каяканнисем. Вӗрентӳ учрежденийӗсене пӗтӗмпех хатӗрлесе ҫитернӗ. Республикӑра 3 шкул хута кайрӗ. Вӗсенчен пӗри Етӗрне районӗнче вырнаҫнӑ. Асӑннӑ хулара текех иккӗмӗш сменӑпа вӗренекен пулмӗ. Ҫулталӑкра хӑпартнӑ пӗлӳ ҫуртӗнче 300 ытла вӗренекен парта хушшине ларчӗ. Реконструкци хыҫҫӑн Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн хушма корпусӗ те хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Виҫҫӗмӗшӗ Шупашкарти Атӑл хӗрринчи микрорайонта паян уҫӑлни. Учительсем пирки калас пулсан, ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне 400 яхӑн пушӑ ваканси пулнӑ пулсан, унтанпа лару-тӑру улшӑннӑ. 300 ҫамрӑк вӗрентекен шкулсене ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ыттисем вара темиҫе предмет вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Паян пирӗн пата хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Чӑвашсен паллӑ кино ӑсти кунне-ҫулне тӑван халӑха халалланӑ ҫын Владимир Корсаков режиссер вилсе кайнӑ. Унӑн пултарулӑхне пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем те, куракансем те хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Вӑл ӳкернӗ фильмсем телекуравӑн ылтӑн ҫӳпҫине пуянлатрӗҫ. Чӑваш телевиденийӗнче тӑрӑшнӑ чухнех паллӑ ҫынсен сӑнарне, шухӑш-кӑмӑлне яр уҫҫӑн кӑтартатчӗ. Каярах наци телекуравӗ йӗркеленсен пирӗнпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫларӗ Владимир Корсаков. Хыпарсен кӑларӑмӗнче чӑвашсем пурӑнакан тӗрлӗ вырӑнти ӗҫсемпе паллаштаратчӗ. Унӑн илемлӗ фильмсем пирӗн куракана тыткӑнларӗҫ. Сурӑм хӗрӗ, Аннене анне тееҫҫӗ, Амаҫури. Вӗсем тӑрӑх пин-пин ҫын пурнӑҫ пурнӑҫне туйма, ҫынлӑха хаклама вӗренет. Ҫулсерен иртекен Асам кинофестивальте те ҫак фильмсен пысӑк шайне пӗрре мар палӑртрӗҫ. Владимир Корсаков ҫамрӑксене кино ӑсталӑхне алла илме хӑнӑхтаратчӗ. Темиҫе ҫул Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче пулас операторсемпе режиссерсене вӗрентрӗ. Вӑл йӗркелесе янӑ «Салам» студи илемлӗ фильмсемпе танах документлӑ картинӑсем те кӑларчӗ экран ҫине. Эпӗ ӳкерекен киносем вӗсем пурте проката тухмалли киносем пулмалла. Мӗншӗн пысӑк тӗллев лартан? Проката тухаять кино тухаймасть, эпир пӗлместӗр вӗт-ха малтан. Анчах та ҫав тӗллев лартни, пысӑк тӗллев лартни, вӑл пире пач урӑхла ӗҫлеме хистет. Эпир кашни эпизода, кашни кадра пӑхса тухатпӑр, вӑл тивӗҫлӗ пысӑк экран ҫинче мӗнле курӑнать. Мӗншӗн тесен пысӑк экран ҫинче пирӗн пӗтӗм кӑлтӑксем вӗсем пысӑкланаҫ, ӳсеҫ. Ҫапла кашни ӗҫе шухӑшласа тӗплӗн тума пӗлетчӗ юлташӑмӑр. Ыттисене те ҫавна вӗрентетчӗ. Пурӑннӑ пулсан ӗҫтешӗмӗр тепӗр эрнерен 58 ҫул тултармаллаччӗ. Наци телекуравӗ Владимир Карсакова асӑнса паянхи эфира улӑштусем кӗртрӗ. 21 сехет ҫурӑра пирӗн эфирта ӗҫтешӗмӗр ӳкернӗ «Юхха» илемлӗ фильм. Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Черетлӗ пӑр керменӗ Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр микрорайонта ҫитес ҫул ҫу уйӑхӗн тӗлне уҫӑлӗ. Кадет шкулӗн регионти хоккей центрӗнче ун чухне кашниех ҫӳреме пултарӗ. Строительство ӗҫӗсем еплерех шайра пулнине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй ҫитсе тӗрӗслерӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленекен спорт объектӗнчи ҫитменлӗхсене палӑртрӗ. Кадет корпусӗпе юнашар вырнаҫнӑ хоккей центрӗнче ӗҫ шавӗ пӗр самантлӑх та чарӑнмасть. Ачасем коньки ҫине тӑрса алла клюшка хӑвӑртрах тытчӑр тесе рабочисем ир пуҫласа каҫченех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче пӳлӗмсене пайлакан стенасене хӑпартса пӗтерсе ытти ӗҫсене пуҫӑнмалла. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен кунта пӑр лапамӗ, 300 ҫын вырнаҫмалӑх трибунӑсем, салтӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем вырӑн тупӗҫ. Ҫапла 277 миллион тенкӗ хывнӑ хоккей центрӗнче республика, регион шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме меллӗ пулӗ. Анчах та Михаил Игнатьева автобуссем лартмалли вырӑнсем пӑхса хӑварманни килӗшмерӗ. Кунашкалли пулмалла мар, ҫитес вӑхӑтра тӑхтаса тӑмасӑр ӗҫ планне кӗртмелле терӗ вӑл. Кадет корпусӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр объект спорт лапамӗ. Паян кунти футбол уйӗнчи газона сараҫҫӗ, чупмалли ҫулсене ятарлӑ резинӑпа витеҫҫӗ. Ҫанталӑк чӑрмантарсан ҫитес эрнере кадетсем футбол матчне пуҫтарӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ строительсене васканипе танах пахалӑх тӗп вырӑнта пулмаллине асӑрхаттарчӗ. Хыҫҫӑнах Михаил Игнатьев Чулхула облаҫӗнчи Кстово хулинче иртнӗ гвардеец лагерьтен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ кадетсемпе тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем лагерьте 18 кун пурӑннӑ. Марш-бросоксене хутшӑннӑ, ҫӗршыв историне вӗреннӗ. Ҫапла тӑхӑр командӑна хыҫа хӑварса мала тухма пултарнӑ. Халӗ ҫамрӑксем Атӑлҫи кадечӗсем спартакиадӑна ҫине тӑрса хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳпе пирӗн тем тесен те алӑран вӗҫертмелле мар теҫҫӗ вӗсем. Ӑмӑртусем юпа уйӑхӗнче Чӑваш Енри кадет корпусӗнче иртеҫҫӗ-ҫке. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче Хусанта професси ӑсталӑхӗн WorldSkills тӗнче чемпионачӗ иртрӗ. 63 ҫӗршывран килсе ҫитнӗ вун-вун команда йышӗнче Раҫҫей ушкӑнӗ иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарчӗ. 56 компетенцирен пӗринче Чӑваш Ен каччи Евгений Краснов та хӑй ӑсталӑхӗпе палӑрчӗ. Кондитер ӗҫӗ номинацире вӑл ятарлӑ медаль ҫӗнсе илсе Раҫҫей командине мала тухма пулӑшрӗ. Ты вершину покорил, ты сумел, ты победил, ты в борьбе был лучше всех и пришел тебе успех. Поздравляем! Ҫапла хаваслӑн кӗтсе илчӗҫ те самолетран аннӑ Женя Краснова Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗн пӗрремӗш курс студенчӗсем. Ӗнерхи студент ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче тин килнӗскерсене хӑй те вӗрентме тытӑнӗ. Хальлӗхе вара кӑшт канса илме те юрать. Пылак ҫимӗҫе юратсах каймасть текен Женя кондитер профессине туптаса 2015-мӗш ҫултанпа тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнать. Хӑй ӑсталӑхне Францире, Испанире, Индире тата ытти ҫӗршывра туптама ӗлкӗрнӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑк кондитер ӗҫне ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать тет. Шоколадран тӗрлӗ скульптурӑсем тума вара ҫав тери кӑсӑклӑ пулнине палӑртать. Акӑ хальхинче те тӗнче чемпионатӗнче вӑл чи лайӑх вунӑ кондитер йышне лексе ятарлӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Чемпионат вӗҫленсен ҫӗршыв президенчӗпе Владимир Путинпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни уйрӑмах асра юлнине палӑртать. Пурӑна киле вара хӑйӗн кондитер профессийӗн ӑсталӑх лаҫҫине уҫма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫумӑр экспериментлӑ театрта «Хӗрлӗ калпак» юмахӑн премьери иртрӗ. Спектакле ҫӗнӗ меслетпе лартнӑ. Ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне халалланӑ. Тӗрлӗ технологисемпе усӑ курса хӗрача кукамӑшӗ патне мӗнле ҫитнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ каласа парӗ. Ноутбук, смартфон, квадрокоптер. Ку спектакль эпир хӑнӑхнӑ Шарль Перрон «Хӗрлӗ калпак» юмахӗ пек мар. Кунта йӑлтах урӑхла тата хальхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Акӑ хӗрлӗ калпаклӑ хӗрача ҫула тухрӗ, анчах ун тӗлне икӗ хӗр пулаҫҫӗ. Вӗсем вара вӑйӑ тӗнчипе кӑсӑкланса пурӑнаканскерсем. Шӑпах вӗсен хӗрлӗ калпака тӗрӗс ҫул кӑтартса чипер те сывӑ кукамӑшӗ патне ҫитермелле. Юмахӑн йӗрки ҫапла. Унсӑрӑн хӗрсем каялла тӑван киле таврӑнаймӗҫ. Анчах ҫул ҫинче йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Вӗсене те хӗрсем хальхи технологипе усӑ курса ҫӗнтересшӗн. Твой. Твой завис навигатор. Твой завис навигатор. Йӑлтах йӗркеллӗ пулмалла пек, анчах ҫул кӑтартакан хатӗр ӗҫлеме чарӑнать. Вӗҫсе ҫӳрекен коптерӑн зарячӗ пӗтет. Ҫапла, пӗрлӗхре вӑй текен каларӑшри пек йывӑр лару-тӑруран тухма пӗр-пӗринпе туслӑн, пӗрле ӗҫлесен ҫеҫ пулать. Ку юмахӑн тӗп шухӑшӗ. Побеждает доброта и находчивость, и дружба. Помнить всем об этом нужно. Илемлӗ тумтир, тӗрлӗ-тӗрлӗ декораци, хӑйне евӗрлӗ ҫутӑпа тӗлӗнмелле сассем. Шӑпах ҫак илемлӗ майсем спектакле пахалӑхпа асамлӑх кӳреҫҫӗ. Пирӗн спектаклӗнче нумай ҫын пулса, а нумай ҫын пулнӑ чухне питӗ выляс килет. Вара эпир питӗ кӑмӑллӑ вылярӑмӑр и зрительсене килӗшлӗ пулас. Хатӗрленнӗ нумай, вуланӑ, ташланӑ. Спектакле Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн «Тӑван кӗтес культура» проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. «Ҫумӑр» эксперименталлӑ театр куракансене малашне те ҫӗнӗ меслетпе йӗркеленӗ юмахсемпе савӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.